Wel, i hen nhw'n ddechrau, mae gennym ni lefel mynediad, lefel sylfaen, canolradd, uwch a hyfedredd. Ac mae yna, ar hyn o bryd beth bynnag, mae yna arholiad ar gyfer bob un o'r lefelau yna. Mae'r cyrsiau, mae'r rhan fwyaf cyrsiau sydd gennym ni, mae'n amrywiaeth mawr o gyrsiau gennym ni yn y gogledd. Mae pob un ohonyn nhw wedi i mapio rwsut yn erbyn y lefelau yna. Er enghraifft, os ydych chi'n gwneud y cwrs wlpan, mi fyddwch chi erbyn diwedd y cwrs wlpan wedi gwneud lefel mynediad a sylfaen. Tra bod cyrsiau cybac wrth gwrs wedi sgwennu yn benodol i'r lefelau. Hynny yw, cwrslyfr yn benodol ar gyfer mynediad, cwrslyfr ar gyfer sylfaen ac ar gyfer canolradd. Mae'r cyrsiau eraill sydd gyda ni yn y gogledd wel, oedd rhaid mapio rheini yn erbyn y lefelau oherwydd bod y cyrsiau yna yn bodoli cyn i'r lefelau cael eu pennu. Drwy reswm mae y dysgwyr yn mynd i wneud mwy o gynnydd fel maen nhw'n mynd trwy'r cyrsiau. Yn aml iawn mae dysgwyr yn medru cymryd 2 flynedd ar gyrsiau darnynol, hynny yw cyrsiau unwaith yr wythnos, i gwblhau y cwrs mynediad. Ac erbyn diwedd y cwrs mynediad, mi fydd y dysgwyr yna yn medru cynnal sgwrs elfennol. Mi fydd nhw'n medru siarad mewn amrywiaeth amseroedd a'r amrywiaeth o themau. Lefel sylfaen wedyn, mi fydd patrymau sydd dipyn bach yn fwy cymhleth yn dod i mewn. Patrymau fel yr amodol, mi fyswn ni, taswn ni ac yn blaen, y dyfodol, ambell i batrwm sydd yn medru achosi bach o bryder i ddysgwyr weithiau. Hynny yw, pan dyn ni'n defnyddio berfenw fel i godio, mi nes i godio, mi nes i ddysgu ac yn y blaen. Mae hwnna batrwm sydd yn creu penbleth achos fod yn wahanol iawn i'r patrwm sydd yn Saesneg. Ond mae rheini gyd erbyn diwedd mynediad a sylfaen. Mi fydd bron bob un o'r patrymau gramadegol pwysig yn y Gymraeg wedi'w gwneud. Mae'r lefel canolradd wedyn yn mynd yn ôl at y patrymau yna i ymarfer nhw, ymarfer y patrymau efo'i gilydd yn hytrach na mewn blociau ac yn ehangu dipyn bach ar yr eirfa. Wedyn y disgwyl ydy erbyn y lefel uwch bydd y dysgwyr i gyd nabod y patrymau yma, yn medru defnyddio nhw, ac wedyn yn medru ymestyn eu hunain i fedru darllen a gwrando ar ddeunyddiau iaith gyntaf a dechrau ymestyn i sgiliau nhw ym mhob un o'r 4 sgil, ddweud gwir. Dylwn ni sôn hefyd, achos ni'n weithiau'n tueddu anghofio am hyn, am y lefel hyfedredd. Achos mae lefel hyfedredd uwchlaw y lefel uwch. Wrth gwrs, mae lefel uwch yn cyfatab i lefel A. Felly mae lefel hyfedredd uwchlaw hynny. Ac yn aml iawn, be gawn ni fan'na ydy cyrsiau gloywiaeth neu cyrsiau arbenigol drwy gyfrwng y Gymraeg. Fel er enghraifft yma Mangor, ryw chydig yn ôl, oedd gyda ni gwrs archeoleg drwy gyfrwng y Gymraeg ar lefel hyfedredd. Oes yn bendant, mae rhaid cynllunio yn ofalus ar gyfer bob un lefel. Mae rhaid cynllunio wahanol ar gyfer bob un dosbarth mewn gwirionedd, yn does. Ond mae y broses o gynllunio ar gyfer cyrsiau mynediad yn broses wahanol iawn i'r lefelau uwch. Efo'r lefelau mynediad, yn aml iawn, mae'n rhaid wneud beth sydd yn y cwrslyfrau. Mae'n rhaid gwneud y patrymau sydd yn cael ei dysgu yn y cwrslyfr, a mae'n rhaid paratoi gyda hynny mewn golwg. Ar y cyrsiau uwch, mae'n bosib rhyddhau mwy o'r dysgu i'r dysgwyr mewn gwirionedd, a mynd efo trywyddau y dysgwyr. A mae yna fwy o ryddid, ond hynny ddim yn golygu bod chi'n cynllunio llai. Weithiau, mae'n rhaid cynllunio mwy, cael mwy o ddeunydd wrth gefn er enghraifft.